Аслан Масхадов веана вай. Яндарбиев веана вай. Уьш баьхкача ван хаза хета. Дала уьш дукха бахалой. Делахь вайн гӀиллакх. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала аьтто бойла вай, Дала баркалла бойла вай. Шеко дилла ца оьшу. Амма тахана уьш бахьанехь вай тхан барт бухуш хилча, тӀаккха дона, со шек ву цаьрга диканиг далур дуй те аьлла, ваха даржехь. Ваха даржехь динера цара диканиг, хьашт ма ду. Халкъана диканиг дан даржаш ас цаьрга деллера. Амма и тоам ца хилла. Ца хиллехь, суна нийса хеташ дерг ас дӀаэр ду шуьга. Суна нийса хетахь, и харжамаш билгал ма баххара чекхбаьхна. Дала билгалваьккхинарг, аша тесначу кхочуш долу, аса дарже дӀа а хӀоттийна, хӀара мохь цаьрга дӀабахьийта беза тӀаккха дона. ТӀаккха хуур ду царна, хӀокхунах волчо дона, мел зовкх хьоьгур ду, хӀокхунах дерг мел дика ду. ХӀара боккха бала бу. Бала бу халкъана хьалхавалар. Мохь а дона, лаздаьккхина, ша долу ма долуш, ша долу дика а долуш, мохь паччахь хуьлуш хилча ша дара. ТӀаккха кхета хир дара, амма тӀаккха кхераме ма ду стагана шена. Кхана Дала, пайхамар вайга жоп дехар долуш ма ду, хӀунда аьлча паччахье нахана цхьатера нисван ца яло, нахана ца елаш нисван. Оцу стага бехк хиллехь а, ца хиллехь а, оцу паччахье Дала жоп дехар ду. Ткъа таханлера санначу дуьненахь дона, дӀайохьу, дӀахьаьжжа, ваккхахнарг дона, лазамца ву. ТӀехӀоттаелла гӀишло йохийна ю. Ша верг дона, дагца дона, сица чолакх ву. Шайн дона декъий дӀадохкалц дона, озарнаш нах бу вай. Декъий цӀа дерзош нах бу вай. Иртахь цхьа кӀант бӀаьргех хи даьккхира суна шен бала балхийча. Зеле а бахара цо. Шу барт хӀунда боьхна? Шу дика кӀентий ма дара тхуна. Шу цхьаъ санна ма дара тхуна. Шу хӀунда ца хуьлу барт? Шаьш хьан ма даккхара, цхьа мурдаш кхунна ца баккхаро шуьга. Шу хьан а яхий, хӀинца а дона, некъ цхьаьна йисте ма ца баьллера вай. Шу хӀунда кегадели? Вай наха хӀара санна дерг лелош хилча, сан хьалха декъий цӀа а даьӀий, декъий дӀа а духкий, тӀаккха ма леладора. Тхан декъий ма ду иза цӀа дӀакхачаза. Тхайн декъий мичахь ду ма ца хаьа тхуна, бахара цара. Со реза ву аса кӀант бохучуьнца, сан Ӏийжий дог. Амма ас юха а боху шуна, тахана вай хӀокху харжамийн новкъа дойла, цхьа нисде кхочуш лаьтта. Суна хеташ дерг, ас юха а боху шуна, хаза иманца, собарца, хьекъалца, хьанал, цхьаьнгге а хьарамло а ца йойтуш, я ша а ца еш, шена юххехь кхаж таса веанчуьнга хьарамло а ца йойтуш, кхаж таса беза. Кхаж коьрта хьекъалца таса ца беза, дега хьекъалца таса беза. Коьрта хьекъалца тосуш болу кхаж дӀасалазло. Коьрта хьекъалца долу вай тахана ойла доьлча, цхьаъ хазахетар ву, вукхо дийцинчу къамелах Ӏехавелла хир ву, вукхо къайлаха хӀума кховдийна хир ву, вукхунна юххехь гергарниг хир ву. Оцо дона, коьрта хьекъал дӀасалаздой дона, вай цӀеначун тӀехь ца дуьту. Ткъа дега хьекъал Дала вайца латтош зӀе санна долу онда хӀума ду, иман тӀедогӀу дерг ду, дега хьекъалца болх бан беза.